Нывгӕнӕг Владимир Наседкин сси Цӕгат Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг. Кадджын ном ын радтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Нывкӕнынады аивадмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй. Хорзӕхгонд ӕрцыд йӕ равдыст «Венецианские строфы». Экспозицийы нывгӕнӕг фӕстаг 40 азмӕ цымыдисаг техникӕйӕ пайда кӕнгӕйӕ цы гравюрӕтӕ скодта, уыдон. Равдыст цыд дыууӕ мӕйы дӕргъы уӕ зӕрдыл нурлӕууын кӕндзыстӕм. Владимир Наседкин 22 азы размӕ йын радтой Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕджы ном. Я впервые как бы стал работать с космической съемкой, с программой Google Earth. Я, прежде чем поехать в Цейское ущелье, я впервые, и это меня Осетия подтолкнула к этому, здесь родился мой метод работы, которым я работаю уже вот последние 15 лет. Не житель Осетии, не художник Союза, не член Союза художников, Северо-Осетинского Союза художников. Нет. Ну и что? Все равно я, как истинный осетин, понимаете, я об Осетии и вот эту вот любовь к Осетии и о ней самой я несу и несу.